Bazi, assalamu alaikum. Ó bazi, añárattú Abu Ammar zonnoti kiyé nái, ó bazi. Nuaiyé de bazi. Añára taré sai de, taré házar házar tuáñre salam di, añára ítare ekká idi dona bakkol, kiyé nái añárattú. Ó bazi, tuáñre hoóidde bazi. Añár daktor Yunusore hoóidde bakkol, házar házar tuáñre foót dóri, átot dóri. Abu Ammar dóre kene tuáñre idi de bakkol. Añáralla musolmanolla kiyé nái, uggwá asé de ba. Ó ba, mone hoilé añáráre maro, zui óile taré idi diyóre añáráre maro bakkol. Ó ba, tuáñre házar házar tuáñre foót dóri, átot dóri. Hítare idi di añáráre maro, 10 zonor maro, hítare ekzonor bodola bazi ókkol. Añárattú kiyé nái ba, asé de baf óile ba. Baf óile ba, ma óile ba, desitte óile ba, bakkol. Ó bazi, añáralla mate de, te, añáralla kiyé no mate, añáralla soóiya kiyé nái, ó bakkol. Suhár faní filti filti suk suk ói giyé bakkol. Ó ba, assalamu alaikum, ó ba. Ó ba, añáralla kene tuáñre házar házar foót dóri. Añárar Abu Ammar dóre kene tuáñre idi de bakkol. Añára bura buri hoóidde bakkol. Añárattú suhár faní zaite suk suk ói zargói ba. Ó, alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya. Tar bade ere social media maze arekkán topic uri aiccé de dehá zar. Ziba yar age de asé, Maungdor maze accíl de military de asé, tabe ki ki bare mastor Dil Mahmud hoó. Hakikotor maze saiyó abar mastor Dil Mahmud uba no. Ziba fura Rohingya koumor matár taj accíl, zero point or maze iba no, saiyó abar iba buli kiyal goriba. Ibar nam ekkán dilam de añí Anguta Dil Mahmud buli hoiyóre. Kiyólla Anguta Dil Mahmud nam dilam de? Manúic iba hono iskulor maze leháfora goijjé de endilla sobut nái. Hono modrasar maze leháfora goijjé de endilla sobut nái. Tóile ibare zeto maze koume mastor Dil Mahmud hoó dóijje, ibar hakikot sailam de asé, ibar biodata, biography sailam de iba kessú no. Iba hono iskul modrasar hañsa compound ot no deké de uggwá manúic. Iba de asé, ekkán ham goijjé, military zalem hókumotor tabbigiri goríyore kessú nizor koumore besakina goríyore, military hókumotor side maze iba de asé military faida gorí diyore, nizor koumore zulum goríyore kessú doulot kamaiyé. Te añára Rohingya koum de asé, zattú tiañ asé, foicá asé, gariye guraiye, góre bariye zattú asé, iba anfora uggwá zaibo goi, iba de asé koumor nozoror maze uggwá dhoóñr siyasotdan buli buze, ar dhoóñr mastor buli buze, dhoóñr buzóiya buli buze. Ei añárar koumor de asé, ei yián óiye de beci bura adot. Zare ba tare ende fuis mari zaile ibare daktor hoibo. Zubba de asé lamba gorí diye, dari hoddur rakile iba moulovi sáb hoi felaibo. Dui sairot de asé English, ar dui sairot Burmese hoi felaile ibare mastor hoi felaibo. Iín añárar koumor beci, mane golot buza. Te añí ziyán hoibolla sair yián uore aiyí, zibar nam onora mastor Dil Mahmud buli hoó, ibar biodata yar age añí onora hoilam de asé. Fura Arkanor maze Rohingyare genocide gorí de asé, ei zalem military hókumot de asé, Arkanottú dhekka mari Bangladecor zominor maze haçi mari duñrai diye de 7 bosór soler. Tar baade uddúa ei Anguta Dil Mahmud hoó de yó Maungdor maze táigil goi, iba tái faijje kiyólla. Fura Rohingya koum age ibar biodata no hoó na. Edún Rohingya, 1 millionottún aró beci Rohingya de asé Bangladecor maze táiya foijje, iba kiyólla tái faijje? Iba military uggwá tabbe, military side or maze koumore zulum goríyore kessú doulot kamaiyé, military faida gorí diye. Koumor aiya guiya bekkún military zanai, híbar sóulotolla buli, híba doulot kamaibálla buli. E de asé military tabbigiri goríyore kessú doulot kamail. Te yar age hoiba nai, añárar koume de asé doulot tákile, tiañ tákile, foicá tákile, ibare de asé bekkún híba buzóiya, bekkún híba zane de, hotá fúno de ibar. Uite faraiya ite de asé, mane ili bili fasil yó, itar hotá no fúne, en kobor dire. Ita hotá hoile ita misa. Ite ki bera de dukuru ki admi, ite kessú ita hail, aja haibela bad nai. Itar hotá no fúne. Lekin ite hoddin hotá, ita in no fúne. Uitar hotá fúne duwa. Ferabas, dagabas, dukabas, boholom, Anguta, itattú doulot asé, ite bekkún buzóiya, en buzé añárar koum, yián ite golot. Te Anguta Dil Mahmud hoó de iba de asé, yar age hoibar. Maungdor maze Mog bagi ókkole kobza goríbar age de asé, military re hodún Rohingyar fuain military re diye iba. Kempottú loi zai zai military re kessú diye, ar kessú Mog bagi re beci diye iba, honnúa? Ei Anguta Dil Mahmud hoó de iba. Ahérottí ibattú to dá foijje. Buijjó né? Ei duggún gorí baade yó military loi apna ói no fare, ibattú to dá foijje. Iba Bangladecor kempor maze faraiyó de asé, keng keng goijje abbar, bero doulot asé hísabe, koumore, koume aijjó ibare de asé, boro buzor, koumor leader buzor wa, Anguta uggware, kessú no zane boholom. Buijjó né? Ibare aijjó foijjonto koume de asé leader buli buzor. Te iba iyar kempor maze aiyóre ki gora dóijje so? Kempottú ekkán message ere onora fúinno, ek kempottú 10 zon, 10 zon, 10 zon, hoto zon, hoto zon manúic de asé, itara training diyóre Bangladecor army r uddá hátot loi, iín dibo de hare, Mog bagire. Te iya, foila military hemayot goijje. Foila military hemayot goijje. Tóile iín dibo de Mog bagire otoba military re, military hókumotore abbaro, buijjó né? Kiyólla iba military hókumotore de asé, hemayot gorí uggwá manúic, iba koumor hemayot gorí ano. Buijjó né? Rohingya koumor hemayot gorí ano iba, iba military hókumotor hefazot gorí. Tóile iba iye, aijja kempor maze aiyóre, 1 millionottún aró beci Rohingyare, uggwá anari, uggwá zol, uggwá Anguta, iba ki buli re, koum, fura koumore de sók bandi faijje. Koumor bútore, bála buzóiya nai. Kempor maze de hoto elomdar kuwala de bái, deki English English hoto dekile de asé, Ingrazi no zanibo, mashallah, hendilla zanoiya, buzóiya, tar baade kiyólla, onora imam mainno diba, sóiyi óiye né. Íba ham goródde sóiyi né, onora yián ekkena gorí lila gorí no sailé né. Hámaká saá foitto né onorattu. Anguthá Dil Mahmud yar age ki goijjíl, ehón ki goittó saádde. Yián Rohingya refugee maa boin, baf bóin ókkolttu buzí fara no foitto. Íba aijjó foijjonto ki buli ore, dekí de íba ede asé, microphone dóri ore de asé, ere, edún maincór muúntu íba keéngori uthí hotá hoi farer. Tuáñra íbare ki buli ore imam mainno? Íbar de asé, yar agor biodata, biography no só tuáñra. Íba military hókumot loi ere, join ói ere, íba koumore hondilla zulum gora faiyé. Íba ar mottor kemor maze edún maincór muúntu microphone loi de asé, íba leader gorí farer de, e boholom, e anguthá íba ye. Ar tuáñra zedún manúic meeting or maze íbar lecture or maze onora neri giyó goi. Ere bout moloi sáb dekír, bout mastor sáb ókkol dekír. Tuáñra elóm foijjonto manúic, ó moloi sáb ókkol de moloi sáb ókkol, ó mastor sáb ókkol de mastor sáb ókkol. Onora elóm foijjonto no ni. Onorar uottú aiyóre aijja de asé, ó anguthá íba ki buli siya kain gorí farer. Ar íba goródde ham sóiyi né, yián onorattu lila gorí soón no accíl, tahakik gorí soón no accíl. Tuáñra íbar golot list or maze aiyóre, fitina abbaró kemor maze de asé, Rohingyar fuaindóre de asé, dibolla, military dibo, ya Mog bagiri dibo. Íba ehón Rohingyar ham goríbolla manúic dibo de no. E anguthá íbar cokkoror maze aiyóre onora ki buli ore abbar manúic ore, refugee ókkolore tuáñra besibolla kiyal gorór? Rohingyare de asé, uzu óite no diba niki? Rohingya koumore uzu óite no diba? Yar age Rohingya tarikor maze sailé de asé, mastor kuwala bekkún no basé, bekkún ore hoito no, bála manúic asé. Koumor mastor kuwala, koumor zanaiya kuwala, leader kuwala, buzaiya kuwala, siyasotdar kuwala, koumor bála moloi sáb kuwala, mufti kuwala, endilla asé, dhoóñr dhoóñr alem kuwala, koumore cúru óite aijja foijjonto hoduggún dukabazi goijjé koumor loi. Hoduggún duka diyé koumore. Ítara zodi gom goitté buli ere koumor jinis no háito. Aijja foijjonto buijjó né? Accíl de hókkan uddá zalem ókkole hári lodde tará nizor sóge dekkíyo. Tar bade nizor koumore ekkena uciyari no de. Nizor koumore abas no de. E zalem ókkole age zai zulum goribo, añárar hók hári loi félaiye. Tungkoi cókkan hári loi ere, maponi hári loi ere bade, maponi hári loi ere, hári loibar agottú ekkán menu krain hoi zaga accíl de, Rohingyar de asé ekkán sika nemi accíl de, yián hári loi félaiye. Yar bade Rohingya hoilde koumi nam yián hári loi félaiye. Ami ura maponi hári loi félaiye. White card dile, white card hári loi de, yián uddá hári loi ere, age to hoto tuáñra system, tuáñra to embassy kal loi foribo, tuáñra baat goillo de, gari loi goillo naki, añçi goillo naki, plane loi goillo. Hé? Hotá híkka giyé goi, buijjó né? Uggwá nosoli koum Arkanor zominor. Hé? Nizor Rohingya koum tarár fúañti kurusir maze boói táiyore, engori lamba thaim loi tará koumore zulum gorí aiyé de, zalem ókkole. Ei taráttu hók boinné, taráttu foroz accíl. Nizor koumore zanai don, koumore zanai. Tará nize goribar bejai, tará nize no gore, nizor koumore to zanai no de tará. Tóile hosúri hát diya foredde. Añára Buddhist ókkolor hosúri di no fari, inde koumor ducmon de ducmon. Lekin yat tinore dhoóñr ducmon nizor koumor murubbi kuwala di tará no. Tuáñra insaf gorí ar hotá añáre gail diya buli diyo, dua gora buli goijjó. Añí hókkan hoóiddi, dekí diyan hoóiddi. Koum tará lagori aijja jinis ekka hoijje, hók háraf hoijje koumottú. Tar bade aijja ki buli tuáñra, uggwá anguthá kiccú no zane, ki guwolot de niki onora? Bát no hoó, demak nai. Íba yar age ki goijjíl, anguthá dil Mahmud ehón ki gorer? Ehón ki goittó sar? Tuáñra buzí no faro. Ere dekí di íbar SSC maze asé, moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol luri giyé. Luri giyé goi, ítara ubai zinda gorí endilla hoó ki? Íba hono, tuáñra hono jadu goijjó né? Manúic íba ebbar háilla, íba háilla bade ami kiccú nai. Ebbar honokkan kiccú nai de demak maze. Na siyasi óite fare, na elem óite fare, na tojruba óite fare, kiccú gun nai de manúic. Íba ekkán lain dar mara, koumore beson. Buijjó né? Yar age goijjíl Mongdu maze dekí onora military hodún fuain diyore, Rohingyar fuain diyore, duniyaittú fura félai, cóhid óibo, cóhid gora félai, íba zone. Íba ar baro ziba cokor loiye, ó Rohingya koum ókkol, hás gorí Rohingya refugee camp or maze asé de Bangladecót, Rohingya refugee maa boin baf bóin ókkol. Ettór uggwá anari. Íba ki buli tuáñrar muúntu aiyóre asé, engori microphone dóri ore onora lisat gorí fare. Lisat gorí dine bála hotá hoitó na, fitina abbaró koumore de asé, toba de borbad gorí félai Rohingyar fuain. Rohingya nojuwan ókkolore gorí din onora kiyal no goró, onora buzí no faro. Ebbar manúic ebbe bekuli hindilla bekuli zagói niki? Hók hotá gana tuáñr ham hók hobor, ki tuáñra to hólat háite háite de asé, ki tuáñrar ki háiya corom giyé de? Elom dara de kuwala, zano de kuwala. Ki moloi sáb de kuwala. Hodún hozar madrasa asé. Tuáñra madrasa maze ki cíko de? Horat magi bola cíko de niki koumore? Ar kissú no cíko? En hoó fare naraz no óiyo, tuáñrar horkot de ki hoóiddi? Ettór anguthá, ettór uggwá zolu, ettór uggwá anari. Íba aiyóre de asé, ek miliyonottu aró beci Rohingyar muúntu aiyóre microphone dóri ore ki buli re? Rohingyar fuaindore golot solot rastar maze nizai fare tuáñra táite. Tuáñra de elom dara kuwala, buzaiya kuwala, mastor kuwala, moloi kuwala. Ham hotá tuáñrare hoó no fare. Ki tuáñra bát no hoó naki gú hoó de? Tuáñra ei anarir cokkoror maze ki buli tuáñra, edún mane dol óiyore de asé koumore tuáñra dawot dor. Háre dibala, manúic lod, fuain lod, Rohingyar fuain. Ki Rohingyar fuain, Rohingyar loi ki tuáñra ki keén goittó mone hoór mumkin ki aró? Ki raikkó ki tuáñra Rohingyar ki baki raikkó? Hé, mumkin ki ar ki goittó mone hoór tuáñra, tuáñra to koumore loiyore, koum Rohingyar fuaindore loiyore. Wallahi lazim, añí yar age hoiyí, Rohingya koum no, public beci kom. Koumor bútore buzaiya kuwala zine de asé koumor bálai gorí loi hora, iín óilde ek nombor, giya ókkol, háin ókkol koumor. Iín munafik tún dhoóñr háin ókkol. Iín koumore toba de borbad gorí loi ítara cok goriba. Ar dhátu de asé Amerikar loi fisor, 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 fisor gorí de asé Amerikar de, hé, Amerikar de asé gada solla dóijje de, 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 gada solla dóra hoto, gada solla dóijje de. E Bangladecor de asé army de asé gada solla dóijje de, iya. Buijjó né? Bát tuáñra faida gorí de, de, India. Hé, iya na, buijjó né? Amerikar to de, de, da foribo. Amerika iya hindilla ziti giyé de Sinat muntu, hone ni kenai. Tinnan zagattu Amerika dai dile sundor diyore, onora de kain no dahar. Buijjó né? Iya yo, Bangladecor toba de borbad gorí di, Ukraine banai di, Filistin banai di, Amerika daibo diye, okto gua aibo. Buijjó né? Tuáñrar E Rohingyar murubbi ókkole ziín fisur, fisur, fisur gorí Amerikar hátot loiyóre asé ziín Bangladec zominor maze, Bangladec eddur maze difir goi giyói, deikkó né? Halot onora só na, ek fike Sina, ar ek fike Amerika. Iín goráiye hone, bekkún Rohingyar ó murubbi ókkol, ziín Rohingyar asé, lamba thaim óite zulum gorí aiccí, dai Amerika order zaiyóre, tará settle óiye, e manúic iín, ó manúic iín, aijjó koum ode asé, tarare lidar buli hoi gone. Toi yar age to hoiban zatu doulot asé, koum hítara asé, bekkún zane de, hítara hoó de yián hotá de, un ar kessú no. Uite fare yá, ite hokkore hoile tar hono gunar, endilla óiye de mamela. Lekin mumikka ó Rohingya koum ókkol beci ókkole beci duk gorí fariba. Iín bekkún onorar golot horkotor zoriya. Bekkún onorar golot horkotor zoriya, wallahi lazim, buijjó né? Hé no. Manúic zibáye tuáñrare alu der, íbar bútore íbaye ki goittó sá de yián só na. Íbaye goittó ki sá de yián só na tuáñra age, buijjó né? Bekkúnore bát háite hoói diyó né, bekkúnore Allah demak diyó né, bekkúnore buzíbolla Allah asé, salahiyot diyó né. Í tuáñra inke endilla endilla golot ham gala goró saisi diyóre. Rohingyar hodún fon furai félai manúic íbaye. Monor maze. Buijjó né? Tar baade arbar ki buli tuáñra íbar cokkoror maze aiyór. Íbar loi tuáñra hotábatta no endilla petikili hotá hoi no faro. Buijjó né? Hotá ki? Dóri ore gala feli no faro. Endilla hono hoto bála manúic kempor maze mari félaiyo. Ettór golot manúic íbaye kene aijjó e kempor maze endilla gorí fare. Hé, yar age to hoto hoto bála manúic tuáñra meçi tole di félaiyo, buijjó né? Ín hoile hotá lamba ói zaiboi. Te golot tin rakí ore bála gin mari félaiyo de, endilla niki yián niki zano de. Hé, hó zai. Allah bekkúnore bála gán buzíbolla toufik ata gorí dók. Añí dekí de íbaye manúic íbaye, ei anguthá dil manúic íbaye. Fura Rohingyare taba goríbo, fura Rohingya nojuwan ókkole taba goríbo, ei golot manúic íbaye. Buijjó né? Aijjó foijjonto wokto asé, ó Rohingya refugee ókkol, maa boin ókkol úciyar ói zagói. Zendilla endilla manúic hotá maine no aiccó, íbar biodata, íbar biography, íbar manúic ki accíl, ki hoó de, íbaye goittó ki sá de yián báfo. Buijjó né? Allah bekkúnore buzíbolla, bála gán buzíbolla toufik ata gorí dók. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.